E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Cjale ca, Vigji. Di bot e je la fieste di Carnevâl in paîs. E jo no sai di ce mascarâmi. Che po ca in Friûl la tradizion dal Carnevâl e je pardabon siore. Ti impensistu dai tomâts? A son chês mascaris di len che i mascarârs di Tarcint a preparin cun cetante braure. Ce? Ah, a ti ti plâs il cjapiel di rosis de Val di Resie? Tu âs reson, al è bielonon e sflandorôs, ma sâstu trop che al pese sul cjâf? Passe 1 chilo e mieç. Mandi fruts! Sêso rivâts? Mi judaiso a pensâ a un scherçut par Carnevâl di fâi a Vigji? Lui al pense che jo o sedi daûr a pensâ di ce mascarâmi. Ma invezit la robe plui divertente par me e je chê di pensâ a un biel scherçut. Mi judaiso? Sì, ben. Scuse, Vigji, o ai di preparâmi. Par prime robe, o ai di pensâ a un scherçut lizêr, no ai di strafâ, se di no Vigji si inrabie. Mi è vignude iniments cumò une liende che conte di un scherç che al rive propit di Udin. A Udin, inte glesie di Madone des Graciis, che e je in place Prin di Mai propit a Udin, a man çampe o podês viodi une armadure, fate di fier dal 1500. La liende e conte che un zovenut, tant, tant, tant timp indaûr, al decidè di metisi intor cheste armadure par fâ un scherç ator pal paîs. Al tachè a passâ di cjase in cjase, fintremai a rivâ tal cimitieri, passant di une tombe a di chê altre. Ma cheste no jere une biele idee, nol veve propit di fâle. Tor sere, il zovenut al vûl gjavâsi l'armadure par meti il pigjame e par lâ a durmî. Ma nol rive. I reste intor. Al va li di so pari e po li dal fari, che cu lis tanais, lis pincis, il martiel al cîr di gjavâle, ma nuie, nissun al rive a gjavâle. Propit lui, che al voleve spaurî ducj, al cjape pôre. Il zovenut, dut sconsolât, al va li de Madone des Graciis e si pentìs dal so scherç. E cussì, biel planc, l'armadure e tache a smolâsi e di contentece al torne a cjase. E al pense a la sô aventure. Si è rindût cont che i scherçs a son biei cuant che a divertissin ducj e no mancjin di rispiet a nissun. Vemo parcè che jo no fâs scherçs plui grancj di me. Tornìn a Udin, li dal palaç dal Comun, o ben il palaç D'Aronco. Propit tal cjanton denant dal palaç e jere la buteghe di un barbîr, che al jere simpri pront a stiçâsi cun Raimondo D'Aronco, l'architet che al à progjetât il palaç. E dai une, e dai dôs, e dai 100 voltis, il bon D'Aronco, stuf di sintî chel barbîr a lamentâsi e a ufindi, al à pensât ben di fâ sculpî une musate cui voi bendâts e cu lis orelis di mus, che e cjale propit bande la buteghe dal barbîr. Biel scherçut al à fat ancje il nestri amì D'Aronco, no mo? Cumò però o ai di fâmi vignî une idee pal scherç di fâ a Vigji. Prime però, volêso zuiâ cun me? Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ la frute mascarade di pirate in 8 seconts. Pronts? Vie! La frute mascarade di pirate e je ca. Le veviso cjatade? Brâfs! E cumò, dulà isal il frutin che al à la mascare di mâc? Un, doi, trê, vie! Cjatât ancje lui? Bravonons! E cumò, dulà ise la fade? O vês dome 5 seconts par cjatâle. Le vêso cjatade la frute mascherade di fade? Benon! E cumò, in 3 seconts, cjatait la frute cu la mascare di dinosaur. Vie! La frute mascarade di dinosaur e je ca. Bravonons! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. E la mascare di carnevâl mi spiete. Mandi fruts. Savêso, a mi il carnevâl mi plâs tantonon. Parcè? Parcè che ducj si vistissin colorâts, come me. E parcè che a mi mi plâs fâ lis mascaris cu lis mês mans. E propit vuê mi è vignude gole di fâ une biele mascare di meti intor. Le fasêso cun me? Ce che nus covente? Cartoncins colorâts, fuarpis cu la ponte taronde, un fros, che par talian al è cannuccia, un lapis, un plat di carton, une piçule tace, scotch, opûr spali e cole. Scomencìn. Taìn a miezis il plat, cussì. Cumò pleait a metât une altre volte e fasìn l'ôr de tace, cussì, cul lapis, di une bande, ca, e di chê altre. Cumò o vin doi voi. Viodêso? O vês di taiâju, ma fasêtsi judâ di un grant, mi racomandi. Cumò cjolêt i cartoncins e fasìn plumis in cheste maniere, cjalait. O dopri il ros. Pleait a miezis. Fasêt une sorte di fuee che e deventarà une plume. Po dopo taiait cussì. Fasêt cualchi tai sul ôr de fuee e duncje de plume. Zac, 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 zac. Fasìn ancje cul narançon, cul zâl, cul colôr di rose, il blu. Tai cartoncins colorâts o podìn fâ, par esempli, cualchi decorazion, come par esempli cerclis. Ros, zâl, narançon, blu, colôr di rose, dut ce che o volês. Taiaitju. E velis lis nestris decorazions a forme di cercli. Cumò cjolìn la nestre mascare e tachìn a meti cualchi decorazion cu la cole. Prime un cercli e po dopo altris cerclis. Cole. Cjalait ce biele la mê mascare! Par podê tignîle, cjolìn il fros a man drete de vuestre mascare, tacait il fros cul scotch. Cussì. Par podê tignîle in man, cjalait ce biele la mê mascare di Carnevâl. Pario bon, no mo? Mandi di Bete, a, a, mi, ni, su, me pete! Bat lis mans a çampe. Fâs un salt a drete. Bale e cjante cun vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Vosutis te sachete. Carnevâl, carne, carnevâl, ogni scherç che tu fâs al vâl. Carnevâl, carne, carnevâl, vive, vive, vive il carnevâl. O met un nâs pustic L'alfabet de lenghe furlane. D di dindi, ma ancje di dêt, dissen, dint. E di elefant, ma ancje di edicule, elicotar, elementâr. F di frico, ma ancje di flôr, Friûl, frêt. G di gote, ma ancje di glîr, gose, gri. Miau! Sì, lu sai che no soi buine di fâ scherçs jo. No sta rabiâti, Vigji. O sai che i gjats a son tant plui biei di cemût che mi soi imbeletade jo. Oh, ce braurin che tu sês, tu, eh? Oh. Cjale, o fasarai come che al à fat l'architet D'Aronco. O metarai une tô fotografie strambe ator pe cjase. E vualtris fruts, vêso pensât ce scherç di Carnevâl fâ? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan.